Wah, kalau kayak gini gimana? Coba padahal aku tuh sudah memasukkan gambar seminimal mungkin. Kalau kayak gini, nah ini untuk para penonton ya nggak ngerti soal copyright, soal gimana rasanya. Ini kalau nih kurang besar nih, lihat kurang besar ini 3 teguran hak cipta akan dihapus dalam waktu seminggu. Tapi tenang, walaupun kayak gini aku masih punya banyak channel dan aku masih punya cara. Aku sudah tidak peduli memang, Bang, kami mau nonton anime. Bang, kami tidak butuh layarmu segede itu, kami butuh layar anime. Tolol, kalau nggak ngerti copyright, kalau nggak ngerti hak cipta, gimana rasanya di take down, rasain sendirilah. Dan aku sudah nggak peduli omongan apapun, aku tetap akan memakai caraku sendiri, men. Gila. Oke lah, seperti apa caraku? Mari kita tonton videonya. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe, kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap harinya. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya. Kamu klik tombol subscribe. Selamat menonton, enjoy! Dr. Stone episode 11 harusnya sih sudah pergi ke bulan, karena episode 10 itu sudah OTW ke bulan tuh, episode 10 nya tuh. Loh lah, kok malah prasejarah cuy. Episode 10 nya tuh sudah OTW kan, sudah berangkat ke bulan tuh. Kalau lo ini aku malah nge-flashback. Gimana ini kok malah nge-flashback? Apakah ini hanya mengenang aja? Mengenang dari season 1 letter season 1 nih cuk. Awal-awal kebangkitan Senku, terus upaya Senku untuk membuat peradaban. Anjir. Bukannya tadi dia jadi batu ya? Berarti sudah selesai nih. Bukannya di awal jadi batu cok, kok udah bangkit anjir. Niatnya dia dijadikan batu kan biar pas waktu ke atas tidak ada hambatan. Kok cuma Senku yang udah dibangkitkan duluan. Oke, opening kita dengarkan dulu openingnya. Sini loh. Saatnya kita perjalanan ke bulan ya. Sudah ada di luar angkasa tuh, sudah ada di space. Giant Stag. Ada apa dengan Giant Stag?
ドッキング操作はパイロットのスタンディだ。交渉か復活時計の Nah kan, グッドモーニング先空。そろそろ seperti yang kau sampaikan, kok cuma Senku aja yang bangkit? つうことは交渉じゃねえな。税のてめえが Oh, ulahnya Senno. 何せ無重力空間だ。 Berarti memang cuma si Senku yang dibangkitkan. 復活駅の失敗リスクも鑑みて Tujuannya apa 念 nih? のため先空、君を一足早く起こしたというわけだ。なもん事前に。ああ、そういうことにしといてやるよ。 Untuk menjaga stamina po ya? Karena kan kalau yang lain dibangkitkan dahulu, 白夜ちゃんたち kalau yang lain dibangkitkan dahulu kan mungkin stamina nya udah terkuras nih buat nge-battle melawan Wayman. 宇宙で一人だけになれる。涙してもいい時間。 Dengan adanya Senku dulu yang kerja duluan. Kok dibangkitkan semua, Cuk? Aku kira cuma Senku aja, Cuk, yang dibangkitkan. Kok semuanya dibangkitkan, anjir? Stanley udah dibangkitkan nih, Stanley. 俺が起きてんの見て驚きもしねえ。スタンリー、てめえも知ってやがったな。ゼロとおっさんコンビ二人で何気使ってんだ。気色悪い。気使う？頭めでたいぜ、セン君。俺は軍人だからな。 Aku salah ミッ nonton. ションに従ってんだけだ。そういうことにしといてやるよ。20世紀の話だが、宇宙船には窓がない設計案もあった。だがパイロットがボイコットしたという逸話まである。肉眼で宇宙を見ることはそれほど飛行士の精神衛生上大事ということだ。兵役かよ酸素。宇宙船ドッキング作業が未知数だからね。十分余裕を持ってある。もう1名目覚めても構わないくらいには十分いる。これが宇宙というものなのかも。上もなければ下もない。そして体が軽すぎる。はしゃぎすぎだメスライオン。 フランソは先生作ビニールパック詰め宇宙ラーメンだ。 Ramen sih ya, Cuk. Bikin ramen dalam kemasan. Karena kan di luar angkasa minus akan gravitasi, nah kan? Kuah-kuahnya terbang-terbang kayak cili, Cuk. Kuah-kuahnya. 数千年前、千空の父白夜も食べたのだな。同じものをこの同じ宇宙へ。白夜たちの暮らした宇宙ステーションとやらもまだこの宇宙に漂っていたりはしないのか。いや、制御する人間がいねえからな。ドックに落ちて流れ星になったわ。何千年も前に。そうか。 Masuk. いいんだよそれで。言っただろうが、もともと宇宙ステーションも分割で飛ばしてから宇宙でドッキングさせたって。今度は俺らが作ってくんだよ。宇宙でドッキングさせて狭い地球なんざ飛び出るストーンワールド宇宙科学文明を。 Oke. Itu dua apa? よくぞ船同士の手先を合わせたな。喜ぶのは早えよ。まだ2台だ。5台全部ドッキングできてかんだ。ああ、通りは成功だ。100億%問題ねえ。もう少し喜べ。相変わらずだな、千君は。いや、地上の連中リアクション薄くねえな。やったな、千君。今頃大樹あたりがお涙グダグダで叫び声アホほど垂れ流してるはずだろうが。小さいお前やべえほど叫んでんじゃねえか。何のボケだよ。無線は
Enggak, dia sudah membisu. Inilah dia membisu. Apakah itu ulahnya dari おお、続いてきたぞ、3号機が。 Wayman? その視力11.0か。いやんじゃん。見るのは私に任せてくれ。ドッキング画面でも。すまない、熱を強く掴みすぎてしまった。いや、琥珀、てめえのせいじゃねえ。宇宙船内どっかの電気系統の異常だ。 Apakah ini karena si Wayman? 映像が半分も見えないぞ。こんな画面で3号機とドッキングなど。スタンリー、君の腕一つでできるのか。ああ、できる。くそ、こんなことで。なんだこの細い棒は。石化の破片か。人の極細の髪の毛一本だ。元から回路のとこに紛れ込んでた。その髪の毛が一体なぜ突如石化して。バイスメーター、ワンセカンド。あの出発直前にロケット内で石化光線を使った時。トライアンドエラー。これが進歩だ。科学の歯。石化してからロケットに乗るのが正解だった。失敗の理由なんざいつも後からわかる。 Waduh. Ada yang rusak, Cok. 消えてしまったぞ。ドッキング用の画面が完全に。 Waduh, di luar angkasa ada yang rusak. Nah ini yang bikin creepy itu kayak gini cuy. Ada yang rusak, Cok. クーンゼ4号機。修理の可能性は。コンデンサが焼けてんだ。どこまでやられてっかわからねえ。配電回路丸々交換になる。んなもんあるわけもねえ。この宇宙にはな。 Nah ini できるわけがなかろう。カメラが sirkuitnya tuh rusak, Cok. 船2隻のへさきを合わせるなど。 Kalem, ada Stanley. Pasti bisa cuy. どういうことだ。 Apa yang terjadi di sini? あの無人の4号機が自らの意志で動いたようにも見えたぞ。いや、実際よ。乗ってんじゃん。誰かがさ。4号機は月着陸船だからな。無理くり人間乗ってくるスペースねえことはねえ。誰がそんな無謀な。んなバカやる100億%バカはストーンワールドに一人っきゃいねえだろうが。飛び出たぜついに。宇宙は俺のものだ。 Berarti si Ryusu itu dateng cuy, ikut ke bulan dengan kendaraan yang berbeda dengan Senku cuy. Wajar. Akhirnya aku berangkat. Akhirnya aku berangkat tuh. Aku kira Rizwi memang nggak mau berangkat tuh, karena kan di awal posisinya Rizwi diganti dengan Stanley. Aku kira nggak berangkat gitu. Ternyata berangkat tiba-tiba tuh. 地球で最もエレガントな飛行士の3人だ。つっても4号機からドッキングするのは地獄だぜ。ああ、リアクションホイールついちゃいねえんだろな。いやホイール。宇宙船内で円盤ぶん回してコマの原理で姿勢制御するマシンだ。ふかしまくってエンジンだけで無理やり制御できなくもねえがな。燃料が足りなくなるぞ。いや私に
には見えるぞ。流水が機体の姿勢を調整しているのだ。おゼノ、直前でちゃちゃっと作ったのかよ制御マシン。いや不可能だろう、そんなことは。宇宙空間での船体コントロール、リアクションホイールもなく流水は一体どうやって。欲しくてもないのなら作ればいい。違うか、俺自身がコマとなる人間リアクションホイールだ。頭いかれてんだろ欲しがりや。幸せだよ。しか言いようがないね。でもね、結局そんなオカルトな話でもないのよ、きっとこれ。ええ、このようなこともあろうかと。ロケットに乗らないことが決まった後も、流水様は厳しい訓練だけは続けておられましたから。欲しいイコール正義です。これは焼き切れて壊れた配電かよ。実に終わりがてえ。丸ごと交換修理いけるわ。やるじゃねえか、地上管制バックアップチーム。エレガントな手土産だろう。そちらの音声は聞こえていたからね。ってことは流水乗っけてこのまま機器をぶちかわせってこと？やばっ。石化して単なる荷物になれば生命維持資源の問題もあるまい。まあアホほど手狭にはなるがな。計算し直したよ、もう一回いろいろ。Oke, kemunculan yang sangat tidak good, sangat tidak diduga. Rius muncul kan saya. Saatnya aku docking. Wah parah, aku paling masuk ini tuh. Lu translate sendiri gitu kurang ajar. こちらの広報システムを用いて行う。宇宙船と電波を送り合うことで通信の往復時間から現在の距離を測定。さらには電波のドップラー効果で宇宙船のスピードも計算できる。ドップリン効果。救急車が来るときってピーポーピーポーピーポーって音が低くなるでしょ。ピーポーdan papo papo。位置とスピード、遥か彼方の旋風たちを正確に捕捉し続けることが可能というわけだ。出た、また電波。島で便利すぎね。携帯にも電子レンジにも使うし。今旋風たちは時速38,000キロで飛んでるよ。3万。飛行機が時速1000キロくらいですよ。宇宙船は人類が到達した最速の乗り物だね。3 hari kemudian apa nih, baru menemukan bulan atau gimana nih? Sudah 3 hari. Jadi di bulan sudah 3 hari kan saya. Kita こんなにも近くに。宇宙船に6分岐。戦場で現在地を測る道具だ。おや、宇
宙でもこれ使って星の位置見りゃ自分の居場所わかんじゃねえかと思ってよ。クロムがひらめいたんだよ。俺とスイカだ。新人科学屋コンビの発明だぜ。最初のアポロ宇宙船でも使われ Terus nanti jangan-jangan si Krum ikutan ke bulan ya. すごいよね。 Kalau sampai ikut ke bulan yo hebat cok. 特に月の裏側まで差し掛かれば地球と無線は遮断される。そこからは彼ら自身の目と計算で遥かなる宇宙を航海するしかない。これが月の裏側か。ボコボコじゃないか。ああ、月はずーっと地球に同じ面向けてんだ。反対側はアホほど汚ねえぞ。宇宙飛んでくる隕石を月先生が吸い寄せて受け止めまくった名残だな。私たち地球の民は月にも知らずと守られていたのだな。その守り神たる月に着陸するメンバーだが、航海不調で片道特攻のケースに備え月着陸船の定員は3人のはずだ。ああ、科学屋の俺が司令船に残る。いや、司令船には俺が残る。新世界ストーンワールドの科学者代表として先空、貴様は月面へ行け。はっ、流星、君は月に降り立つ名誉が欲しいんじゃないのか。俺は船乗りだぞ。 Orang pelaut. 月に降りるのは3人、司令船を操るのは1人。どちらも欲しいが選べるのなら Seorang pelaut yang kesasar ke luar angkasa. Seorang pelaut. ああ、そういうことにしといてやるよ。 Pelaut yang kesasar. Kesasarnya nggak nanggung-nanggung ya, luar angkasa. Gila. 全世界にお伝えしちゃう。月に降り立って最初の一言って考えた？なぜだ。どこからともなくひらめいたぞ。ものすごくいいセリフだ。人間にとっては小さな一歩だが人類にとっては偉大な一歩だ。おお、やべえ、かっこいいな。なんだそれ。それ初めて月に行った人、アームストロングちゃんの初セリフ。すまん。だから浮かんできたのか。どこからともなく。初セリフなんかシンプルでいいだろよ。月やべえ。世界の可愛い子、彼女募集中。トロフィー初めての月面を獲得しました。なんか大喜利みたいなの始まってない？で、実際決めてるの？センクちゃんたちは。ああ、そんなもん何も考えてねえわ。やっぱり Nah ini satu episode perjalanan ke bulan tuh. Dan ini baru sampai ke bulan kan. Baru sampai ke bulan ini tuh. Baru mendarat. Sosok Wayman semakin dekat sih. Seperti apa sosok Wayman yang sudah membuat batu dari season 1 aja. Oke. Usahaku 11. Nah ini sudah jelas cok. Minggu depan lanjut lagi kan. Sudah selesai perjalanan ya. Jadi episode 12 sudah mendarat. Sudah petualang di bulan kan. Seperti apa sosok